khib ne, ua cas yuav mus ib nyuag tam no li. Tso tiv nag tau ob peb hnub no xwb mus ib nyuag tam no puas zoo ev, ev zoo mus. Sab ntev sab luv li xyov li. Tuam Tshaib! Tuam Tshaib! Tuaj na no kuv hais koj na, mus lawm puag tom hlob lawm tod saib puas pom ne, tsis mos mos hlub yuav tod mus raws los peb yuav mus ua teb na. Ceev nrooj na. Tsov tom niag mos hlub niag Tuam Tshaib nyob mas ntuj, tom kuv li tom kuv xwb mas laj ua yug ne. Niam hlob, koj niag txiv ne loj los loj na tab sis mas tsis siav tsis qab zib li. Kuv twb tias tsis tau siav tsis tau siav kom koj txhob maj maj de, koj nqhis nqhis nqhis. Maj de ces zoo no ntag lauj. Paub hais tias yuav zoo no ces tsis de li os. Es koj tus ntawm koj tus kom koj maj tag mus koj. Qaub li qaub. Lam noj xwb. Noj los tshaib lawm zaj nplaum kuv tes, koj sib de kom noj. Koj mas, es kuv phob kom koj mus tsev peb mus teb no. Ua cas koj yuav tuaj koj txiv tog muab tej hu mos hlub no xwb lauj. Tsis mus, luag tej mam lawv qab los. Tsuag tsuag los tsam kuv txiv cem koj. Koj nte mos hlub ntag. Niag cas yog kuv niag txiv ntawd phem phem tas zog na es muab kuv hu mos hlub no xwb mas. Cas muab koj hu ntawd. Ntawd kuv niag txiv phem phem ces tsis noj, koj mam tu tej no koj mam noj koj. Kuv mus teb tsam kuv niag txiv cem. Ntawd mas, tsis mus tus twg nqhis ces mam tuaj noj dua. Ua li dhau os. Tuam Tshaib, mos hlub ne no kuv pais xauj liaj tod tso. Koj puas nqa rab no pais na? Kawg neb mas tuaj teb tib twg mas rab hnub tav su tav su. Pais nyob saum tsev. Me tub, koj txiv pais xauj liaj ces wb laj laj nyob tos ces wb tua kees sib xeem yom. Wb tua sib xeem na. Tej no ces mus pab tag mus no thiab. Ua cas tseem muaj lub qhov kab pus loj no tho dej tshab sab nraud no thiab. Qhov tom kab pus no kuv tho kuv tej qhov dej tas li kuv sim ua kom koj puas txev no soj. Tais tes, ua cas tseem tais tes thiab. Thau tsis los. Mos hlub, mos hlub. Kuv ntshav yuav tas os. Kuv yuav tuag. Kuv ntshav twb yuav tas lawm. Tua kiag mas, ua cas koj tsis tua tus koj? Tuam Tshaib, mos hlub, tuaj tim no tau pab kuv kab pus tais kuv tes os. Mos hlub, neb coj mus Tuam Tshaib. Zaum twg tuag tim neb los twb tsis pom. Ntsia tim no las, tuaj pab kuv kab pus tais kuv tes na. Nws ntsej muag mos hlub, kom tom tuag tshab qab neeg. Hu mas neb tsis hnov li mas, tuag tim tsev liaj neb xwb los neb yeej tsis ntsia tim no li os. Tuam Tshaib, me tub, ua cas wb twb mus ob peb xev kees no, ib tav su no lawm, ua cas koj txiv puas coo khem tseem npau npau tid, ua dab tsi tuam tuam tes tuam taw tid na? Pais koj mus xauj na pais. Kuv tsaug tsaug zog li ces koj pais xauj seb koj txiv ua dab tsi tid kuv pw no tos ne. Pais tsuag los. Nws ntsej muag tsov tom, kab pus tais kuv tes hauv no mob li mob kuv twb thau tsis tau kab pus loj loj hu ne. Mos hlub ne koj niag tsov tom tuag tshaib ko kom neb tuaj pab kuv tsis hnov li. Pais tim tsev liaj mus raws kom ntsej muag mos hlub tuaj pab kuv os. Mos hlub, mos hlub. Khiav kiag mus hais mas ua cas mus kim mov luaj ne tsov tom tuag tshaib. Niam Mos Hlub, koj puas tau kuv txiv tej tid os? Dab tsi no? Koj puas tau kuv txiv tej tid os? Koj puas tau koj txiv tej? Ua cas ho tais na? Tais tes los tais dab tsi lawm? Tsis tsuas mus pab txiv os, koj puas tau txiv tej no? Yog, koj puas tau tes los tseem tias kuv pab thiab. Ua cas na? Me tub, mus lawm tod hab? Puas cuag khe koj txiv, ua cas koj puas tseem tau koj tes na? Kuv saib. Txhob kom kuv saib tes no, mob mas nws tsis muaj lub qab nws tsis muaj nkim mov. Koj puas tau mob rau pab kuv mas. Pab koj. Koj tuav sab tsis mob mob na, koj tsis paub tias sab no sab koj puas tau mob mob no cas. Es yuav cas no? Nws tsis muaj nkim mov, nws tsis muaj mos hlub. Nyob tim tsev teb koj puas tau lub tej tes hu los yeej tsis teb li. Ua cas yuav ntsia ntsoov xwb tsis paub pab kuv li los? Es pab koj tsis cem kuv ne. Txhob tuav, yuav tu li os. Ua cas tsis laib na? Mus nyob kev tsuj tsuj tuaj na. Kuv qhov. Tsa kuv sav mas nws tsis muaj mos hlub ruam. Tus yog nqaij no. Tej tsuas tuaj ka nws hnov cab. Pheej yog li kas luag tej khwv rau neb ob leeg es niaj hnub tuaj pw tom tod li kas nyob pem tsev li npaum tuaj no li npaum. Ib pliag tes tuaj tsis muaj tus ua rau neb no no ntsej muag mus ub tuam. Ua tom tsi, kuv muab tau liag kuv xuas teb roob liag roob tiag. Cas lub niag no cia li mus ua tsis tau hauj lwm cia li tua tsis tau li thiab no, cov ntsia no thiaj plam. Pog Nyob Khev, koj nyob tsev no los? Nyob tsev xwb mas, muaj tsi? Kuv xav tuaj qiv koj tus khaub tshuab ntawd coj pais thiab tsev na. Leej twg tuag es tuaj qiv khaub tshuab mus ntaus yoov na? Tus khaub tshuab xwb twb ua tsis tau tsis pom tuaj qiv tuaj qiv xwb. Tsov tom pluag, es yuav tuaj qiv luag tej khaub tshuab mus ntaus yoov los leej twg tuag na? Ua, es tus khaub tshuab xwb yeej ua tsis tau tsuas pom qiv tsuas pom qiv xwb. Koj tus pog Nyob Khev ntawm koj na, ua cas yuav mus nplawm tag npaum koj na, kuv qiv koj tus khaub tshuab mus thiab tsev xwb na. Es tseem tias leej twg tuag es coj mus nplawm yoov, ua cas yuav mus nplawm tag npaum koj. Koj tus pog Nyob Khev koj mas, qhua koj lub npe ntiaj tog quas pem cav nrooj ntws tias koj qia dub no lauj. Kuv saib thaum ub koj niam koj txiv koj pog koj yawg lawv twb tsis nplawm, koj tej ntuj tej muam twb tsis muaj tus nplawm sav, ua cas koj mus nplawm luaj ntshe koj niam thiab koj txiv nkawd mus yug koj koj poob plaws rau ntawm tsob niag hauv paus txiv duaj ziab thiaj nplawm tag npaum koj, tsis kam tsis tsum los mas, mus qia dub tag npaum ces koj puab na cas. Tus hais tias ua tej li, es koj tuaj qiv ua tsis tau li mas yog. Koj tuaj, luag tej tus los tseem tuaj cav nkaus kuv, koj los koj paub tias khaub tshuab luag tej li, ua cas tib tug khaub tshuab ua tsis tau tseem tuaj qiv kuv thiab. Nplaum los kuv nplaum kuv li na, tau nplaum koj li. Ua cas kuv tsis qab muab qhov no tib teb qhov nws ua kiag los poog ntawd sob. Ua ib npag qiv kiag ib npag nqa mus rau nws cheb kiag sob. Ua tom no, neeg no mas paub tias qiv tas mus lub neej xwb mas. Yawg dab tsi luaj? Yawg tej neeg tuaj qiv tsis pom tias tuaj qiv khoom tuaj qiv khoom mas tsis paub tias yuav ua li tus tuaj qiv tus khaub tshuab ko coj mus ntshe coj mus lawv yuav tuag pem. Tus khaub tshuab no xwb. Cov tuaj zaum kuv ko taw kom mob kuv tib hlo no koj no koj na. Tus niag khaub tshuab no xwb. Tsis qiv khaub tshuab ko mas xyov leej twg tuag pem pem nws tuaj qiv mus lawv yoov xwb. Leej twg tuag peb ho tsis paub na. Koj txawm xav paub niag neeg tuag pem ces lawv qab mus pem ces pom xwb los. Ces hais cuag ntawd na, seb leej twg tuag xwb los mog. Cas tsis muaj neeg tuaj hu peb hlais noj nqaij. Cas mus qhia nqaij taum ntawd luag tej ua noj tas li nyob dawb xwb, tsis muaj mos hlub, tas li tsis muaj hab. Ces tib cog hnub los txhaum, nyab los yeej txhaum, tsis paub txiv tseeb. Niam hlob, leej twg tuag na? Es leej twg tuag na? Es Kuv niag txiv twb tias koj tuaj qiv khaub rhuab mus ntaus yoov neeg tuag no ne. Ho yog, niam yog yog na. Koj xav paub ces nqa tau los zaum ntawm no kuv mam qhia koj. Los, los tsev no. Tom na. Tos koj zaum. Zaum no kuv mam qhia koj na. Koj tus niag txiv no na. Koj paub na, kuv tuaj qiv koj tus khaub rhuab na, tag kis no kuv ntawm no sib sw kuv ntshai tsam tuaj los nag tuaj na. Koj puas paub tias koj tus txiv na saib tsis taus kuv tus no na, xav mas tias leej twg tuag es kuv nim nqa coj los ntaus yoov, thiab tsis tas li ntawd ces kuv pluag tsis muaj pluag mas nim pluag raug lawm. Tus niag khaub rhuab xwb mas nim yuav tsis tau los cheb. Twb yog kuv tus txiv tsis nyob xwb lawm, yog kuv tus txiv nyob ces wb yuav mus yuav kiag tus tim tab laj los yeej tsis tuaj qiv neb tus na. Koj tus txiv phem dhau, niam ntxawm. Yog kuv yog koj ces nrauj xwb na. Zoo no ces tsis zoo yuav ua txiv li os, qia dub dhau los yog koj yeej qia dub yam koj niag txiv thiab na. Niam muaj ntawd ntag niam hlob. Tsis las. Tsis yog niam hlob, kuv tus txiv nws hais lus mos mos xwb os, koj tsis zoo mloog ces zoo nkaus nws lub niag suab es nchav na. Tab sis mas yog koj zoo mloog lawm no ces yog lub suab es hais lus mos mos thiab. Tej zaum koj tsis tau siv niam hlob, koj tsis mas zoo zoo xwb. Ho yog, ntshe yog koj thiaj hnov zoo xwb os, cov txiv hais lus them li ntawd na.